Hola, ¿cómo están? Bien. Venidos a un nuevo video aquí en mi canal. En el video de hoy, vamos a estar jugando 99 noches en el bosque. Vamos a ver si puede quedarme 99 noches aquí en el bosque. ¿Quién sabe? Pues empecemos con el video. Mientras tanto que voy haciendo las cosas para el campo, voy contándoles la historia de 99 noches, enero, el bosque. La historia comienzan con unos hermanos que se llaman Mukutui. Son 4 hermanos indígenas. La verdad, no sobrevivieron por 99 días sino por 40, y sobrevivieron solos en la selva de Colombia. Después, en la avioneta que viajaban se estrelló, y su madre y 2 adultos más murieron. Gracias a su suerte sobrevivieron los niños. Los niños se alimentaban de raíces, semillas, plantas y farina que llevaban en la avioneta, la cual es un tipo de harina que hacían con yuca. Por las noches dormían entre hojas gigantes y árboles para que cuando duerman no los coma el ciervo. Bueno, eso es todo lo que sé. Aquí estaba recogiendo esta comida que la dejaron en el piso. ¿O esto es un alien? Lo voy a llevar para ponerlo en la fogata. Lo puse en el piso y quería acelerar. Estaba buscando el niño. La noche se acercaba. Estaba poniendo esa cosa ahí para alumbrar a más. Ya habían puesto el mapa, qué fino. Ya vi al ciervo. Lo estaban espantando. Se fue. Bueno, perdón. Hasta aquí tengo que dejar el video. PORQL. Se lo está descargado. Chao.